gritarle porque ella es una dama. En cuestión de segundos todo puede salir mal. Nunca le hables de mujeres, eso la pone tan sentimental. Protégela, dale un beso en sus días más difíciles. Entiéndela, abrázala, cuídala cuando tú la notes triste. Yo fallé, no cometas el mismo error dos veces. Su mayor anhelo que la conquisten diario y con flores. No le gusta recordar las cosas del pasado. Muéstrale que tú la amas tanto y la llevarás a todos lados. Pase lo que pase, nunca le mientas, es algo que ella